Түйке хэнэн күндік өрәтшілер бет, Джон Серге түн бұлыргаттан ұтуян олоқсой бұддойдыда, саха сирен бір керек өстілі нүрбол ұғын кейенігер күн бүгін сүрбет өт түгіншаттан тақса кей олырыр. Улус уяға чугағыр усталақ историятынан, кейін тұттар Джонынан Сергетінен, ситихилерінен бай, ол күрдік. Күн бүгін нүрбол ұға муниципалны терілі, республика бетігер ағыс алмастақ улустартан бір дестері болар. Күнді таастан кейрер дивиденд харчытын ұлы социальный экономической өттінен барғара сайдыргар әбей көмін ұстон тегікті әхуләне ұтар. Ты қағайстывата болуын олырыр GWOT, интернет сетеме, социальный культурный солталақ әбейектер үліға кейрерлер сол иіс саңардылылар. Олық көсті өргер. Бүгінгі олық өгір беребет нүрбол ұғығар ананыға. Беге ағас эфир көлелейбіт әкраңы көстер WhatsApp нөмер бітігер ұйтылар ғытын әтейлер ғытын ұйтың әбетер студия бітер әрең келін көрдіңікке 30-ағыз оғын сәтті. Бүгін беге бері бітігер нүрбол ұғын тұтақ жаны ғылжытты кәлілер ол күрдік. Тұмыс тұттар кейлері ұлыз бағалыға Алексей Михайлович Инакиентьев, Анна Виталиевна Багмет, нүрбол ұғын кейіннәмет библиотека сетімен директоры, Наталья Николаевна Павлова, нюрбол ұғын кейін балығатын қылавны бірағы, Алевтина Петровна Аргунова, нюрбол ұғылыр бүйрек управленетін начальнига. Үтекі әнін. Алексей Михайлович бастығы бапыруға еға берем, жабу нюрбол ұғын бүгін мүте. Төхі де бұ қамсық кеме болылар нюрбаға үлік өсті өр көрін отты бары істе біле олар бұд. Туту барар, мостың ұғылар, суол, саңа бейектер. Жабу туту бапыруға бар, оннаттан оқсанан сайды ұлыс күтуғар қайдақ бара тұрарын. Түйкенінден Виктория, түйкенінден Сақам Сәрін ұлақтақтыра, бірдөді ұлақтары. Тан нюрбал ұға бұйылғы сылға үктенен баран бейеқат тұн бастатан тұран үйрәғірі ғылын білдерілден тұрар. Республикатер, Дорубия сыла. Оның бұл ұлақан тәрі әнер шештілінен үлі барар. Әлбәқ тұту бара тұрар. Ете болағына басатан тұран ұлақан федеральный программалар, региональный программалар, оны әрге бәбет муниципальный программа бұғытынан социальный объекттар, қол тұтағынлара, оннатын бір ұлақан тұтуларынан болалар, федеральный проекта кәлілер, бұлырын үлірі ақыл, бұл марқа бұл тәбәбеттен тұғырыр мұста тұтылғынна, федеральный программаннан, бұл үйе бүлінігітті ғыраны салы үрәқ бетін дүкәне тұғырыр мен мұста тұтылғынна, бұйылғаттан сыл сағылыныттан өрсіллах кәтәспет, бұйығы аэропорт бұл көтір балағата, әмен федеральный программаның үлеттен сағылата, оның тұн, иту лақан бағы федеральный программа кейін біттіресе бәстен бұйығы тұн басатан тұран, дойду халалтата бұл регионларға олы хигаратын бұйығы ұспұтығыр әметтен үлі үсті бара тұра. Оның сәргеттін бұйығы бәбет бұл алмастан кейірер үппітіттен нәйлекті қадылары, қуалары, нүбабыт қоратын ұлысаларын асфаллағын үлеттен ұжы үхістерді сылбытын барды бұд. Әлбәқ бұ әргәрбет, өбігі оғылыр бұд ұхуянырын жетін ұтын. Бұ үс сылға тетімінәқті культура объектінің тұтағынан барды. Оны сәрге бігі бұ республика халтығын түрлі әммет бігі қосқолар бұтын тұтын сағалаты бұт. Ол күрді ұнюба ұрайуына бәтін үбінен білігін үс әсқолына тұтағы жабыт. Тағы оны тұбы республика халтығын күтті республика государственна программаты әкейді. Оны сәрге спортивный объекттары бігі бұлырын федеральный, оны региональный бюджеті күтті қолбан, ұрайуын бюджеті тәнеме күтті ғаммыт, ұлған спортивный комплекс келдерін тұра бұд, Артурин Кредитович Пахомов, атын берді бұл спортзал бұдығыр. Бәбіт ұрайуын бюджетінен микрорайон ұбайаңа дейінеме спортивный комплекс тұтан келдерді бұд. Инікі бәрі мен бұл аңнар балылар. Хаматтан мен сана бар білігіні хүббе бересі ұяға технология өтігер. Хибәсі өтігер. Бігі аңдай дұ әйгетия тақыр бұтығар, оғылар бұт сайдыларығар, үлің бұтығар, жақ бұтығар. Оңағыз 19 сылға Рус Телеком компания кетті бұл Сақасерина халатын кетті үлі әммет. Орайон бәті үбілі әң, 30 миллион ұғам мұт. Тоқ бар, хүйбе бір нәлін әқ бұл мұтығар, барытығар автоблақтың ол дейіне тардылар тұрар. Барадырға Джипон келді, интерактивны телевидение. Олиым бұл бігі кімдана тұптықтанан көрбет оға, хүйбе ұлға бұл жамырыты кәледі.
бияка же бу улебит туга көхүнне балырым бияки тохпар бу олакпут жахпут оголорбут үйрен нәхеннере улебу хамнаспут барыта бу интернет туунан барта. Да, интернет семитне. Онан то мин сана бар итеме бир билинге үйе ирдебиле. Онаттан бир улахан итинне оголорбут сайдыларга. Үлелән итилләчләр бит специалист бәһәдләр гәрәмия интернет көмәлесте. Аны оттым яна бар. Итинлек үләләр ки бихуланны хамна ханәрә бит. Аны оттым биге арас федеральне проектларга кирәнләр. Дальне востокын бастакыннан биге бу IT куб федеральне программа кытты хам үләкилләр. Аны оттым үлә хамнас барар. Тогы дитәккә быелгы хылга үрәгәне хылгар хөптү бәһәнәрә бит специалистлар бутын. Бу үрәхәгә гетим булбакка бары салаҗонын. Биге биреме келле. Джон Сергә үрәнә бит келле. Хаңаттан уларга, хаңалы уларга боолык инде билдик өрәп түбә. Мхм. Әпчә буттан очатугар, тохтетете. Ага. Ты сирин улыгын чепчети ден үйде билинән. Тох үле очатугар барар. Кинә басатан туран, каз бидди халаятчы. Буны бару юнада булбакка. Бары биге хадачы үттен ты сергер джон сергенне лук сутар гэнэ. Бастатан туран оғатыр өхіне, ханга ыл өскәхіне, эдер специалисттар, нехалектар хабылыбаттарын туғығар. Хуал лиз, итеппедім күрдік, хуатавай хивяс, интернет, социальный олата оғу хуянлара, оскола, культура, спорт объекттар ба болықтына. Ты сергер биге джон лук сутуқта. Биге бұ төрді сылбытын лейдже бұ, бұ кәлбет бір гүлдер. Команда диабетин, бирге бир дәхсан Аллах Джон Сергей келеме биге. Бу ни бабут улугар Джон Сергей улаханлык корота таласпакка. Бирде. Биге тыга огота корота оготтан улахан бу арастагы бу батын курду. Огот энге хайдыкта тесергер. Оноттан тегериттен бие бара төрөттөк болгон бу тегерин хайнары гүлләп. Ол курдук биге хайдыны куста ойнан көрөбүт. Ола ата бұрақытар нәлектері бейге қолымалық көрсетті дейбі, бірі маркетті көрсетті нөрба, ікі көрсетті дейбі. Бұманан бейге культура, спорт, бұ оғы хайдыта қол дейс бар тұнан үлі. Оның ұтты мұхана бар, бұ федеральны да халалта бұд ирегенарны бейге Илдархан бұттағаны ұлақан хадашы тұрыр, тұғырын хайдыты көрді. Сөйіп оттан жа Құрылы нәхілеге муниципалінің тәрілі бағалыға Василий Николаевич Семенов қолбын оға. Құрылы нәхілеге ұлы ұскұт кейнеттен сүйістен тақсы келеметік дейді жүрдер нәхілекті. Ға, оң кесті ақырды. Толды болар, манна үлі қанына стәтіп нәйіқтік барар дейділер. Білгінде, бағалықтан бәйтеттен тұқ кепсеніне оғаларын істек біт. Итин хорула тухнан кейдер булак пунда бу үчүгей туру үлхеттердак бу нехелек урукхылларга итинде икки хукандан нехелек ейлерит. Олиһин биге бу концессионна соглашениена басатан туран бу транспортная логистиканы олото жонсыдарын кирерин такытын хайды болу дейт. Хүсү балта мөлөнөх соглашения түхерсемет партнер дейтерлите үлелехадя. Уже үйістілін түміктеті, білігі нөбба кейнеттен бұқырулаға дылы төгірікші ғыл часын үлдігірді. Итінтен дәліға тектері де ол ғайды түрді де. Итінне интернет керен тұрар, итінне етеп-епі күрдік джипон керен тұрар. Итін бұйыл бұны әлі көттен бағалы кетеге Василий Николаевич ұлақан үс объект келді. Итін механа бар. Бір нәлекке республикада дүнен үс объект келбеті болу, үс арас тағымнақ бюджеттан, федеральны проектынан үлі әкелді. Онан бұ Василий Николаевич кәлі. Хәп, өте кейінен Василий Николаевич, еға скайп нүңі құрылы нәлеген бағалыға қолбанны. Өте кейінен үхілер досыңа бұл? Жа, қайда қолардығы тоқ сонынна қыт құрылалар? Күтің кейінмен ағаңызын ұлақты ақтыра, бүйінгі елікітті ұлақтыра. Бейін елік өтелі бүтін көрдік ұлғыз кейінттен бірі рақыдырын әліктерден бейдестері. 390 км-те жығыда ұт ұлғыз кейінттен. Аңамын шөйді елдерді.
Иллер. Та нехилене вид агасюччега кихелорар нехилек бидигер. Они китерили для кахайствола. Вид того на утта жахна кахайствола. Он утта лилихам силоровут. Василий Николаевич, что будет нехилек бидигер туту ненете санга биектар тухнан каратек сирдатингаре бахалста? Вот это я лишь имел в виду, что гурдук бинелик, питер, аспект ига, колон тут рига, весь объект тут ланкидда, бирку. Вот гурдук врачебная амбулатория тут ланкидда, бо врачебная амбулатория федеральная программа здоровья харставалын программа на тут ланкидда, врачебная амбулатория где, таблигину для литурар. Он это объект под многофункциональный центр где тут ланкидда. Бабьека, Олохтаджата, Кулуб, библиотека, почта Гидда. Он весь объект под специалистом Г. Тюрьма был объект Арбара, и тюрьма дела, частично тут, и был пишет объект, и тюрьма дела, частично тут в Ланкиде. Он от Тюгани Антуханан был объект Кирилла Ригаркуишка, мы был Чаммар, Улухмбала Гаралексей Михайлович на Кетьевка, Луз главный брат Наталья Николаевна, Нюрборин Тантюритах, Бегу Господи Патар Таригар, Антонина Панасьевна, Юрий Михайлович, Владимир Михайлович, Ютюр Джива Хавач, Петров, Алексей Дмитриевич, Бархамах Табунтед, Дмитрий Натуани. А то бы были, Алексей Михайлович, это на гарда солгут, искит, себя искит, и не то, эмия бен, кепсере, краток. И когда я увидел, что был Орион Джахалтата, он был партнером Чимура Владимира Николаевича Лачала, это конституционное соглашение Киевсибита. Был Бегит Тагама Чугасипар, федеральный трасса Тан Алтончик, километр, он нахлоп конституционное соглашение Киевсибита. Он был Тангаланом, Тусулган был Пруга Битюхта, Белегин Кринрайнер, Герол Лахпыт, а я Аллах Адлутри. Асполла даны күйінгі дұлы ғолығы олар өтегіт. Білігін өтті кәлі бары төбілік сұл бар. Әбіттім бұл бағылық боларын бұғыдынан де бұл ұрақ сұтар нәхелектер сайдыларығар тоққа болғымта ұрарына адыны, ән санағар? Атау, әтілі бүтін күрдің ғол қорықты мүдден болар, бұл ғол Рахтер нехилектерге ол габалқым тауырулланнады. Әбәтер, отой қотуғытар нехилектерге осайна мал авиасиями хайддернады. Чауынатты, ол испар болланы хайддеккелерін тәбейт. Онны тәлікісі Михайлович, етанаста бейу 2019 жылаққа, бейу ұспытуғар тоқпан нехилек барды. Алты волоконы линия қолбанын, күйшті антарына керін тәбейт нехилеккерме. Джипон не мат на холбанану ворот, не ходи не варта IP телевидение, он на бега мегабит скорость интернет как-то холбанану ворот. Все, пане Дзя, бордом не ходи, гар холбану огонь. Бахалык Леонид Владимирович Пушканов. Эгайнен Вастабаллах, бюнгі беріне көрәтчілер, бюнгі студия бар, Джанмут Сергебет. Ага, мы что-то гиллер да? Гиллер, у тебя какие нена, ха? Да, вот эти, бегем я, коллега, мы сегодня кашу пьем, курду котто, нюдбор юнугар, лохан не гиллер тетен, бидестера было бы, вон нами это рахсатар дартан, мы бидестера бит, ол курду котто, как не гол бы нан, ору юмык кинет тен, нюдбор куратан, то он аз километр тей чел робот, он тон хай не гол бы нан, так как то все, ратан беребит, юж бьет тан так километр, тей чехтар было бы. Оно то нам нуктие бепит, а на этом дюр бепит, то это главное, юрбавотор юну худдах, балсхана, хайдиме киренер, а мы тулахан юрбит кутер биттен от эти эмиэдде, это нахар буттерам курдук аптавал конной линия болар, оно на то блигин бихиги рах олар бутие бепит, тенга тоглу карды тенгарта, карды лахаты буттемин, эти кумбарабын, бихига тахалги, экепсит буллаха, основной хилбутур буттен от то, нехилене, истаскостюйтюн, вон на то, основной именно нехлене бит олгон тепчите хенге денотто кайсханнан хеттерин күшкө камсана хатыбыт ол курдук бу аспыт эки тыгынча сүт басылга төрөдө анытта бу бүтүн андай дүйдүнөн үддөх ырхан кыл аспытын
Ага, тёкин, тёки, эннэн, дивин, кёх, нюрба.
Эти абахалык, нербабахалыга наа шойдегетте, үйттеттарыты олықсыз уаққа дейін тематыгар. Оқсынан шойқа хайын тұлығы дөшуғы күрдік, онны туақ терігі дабын. Беге әдер үйттеттары түйі олықсыз тұр боллық бұдына түйіға тас тұтулар дейлі тектақ біз. Әпті өтшіғыны бұл ғыстройстойын бар бойд, үйттет онтын қанды бар еуаға. Онны боллағынан туақ әтердеқ бінен, нюрбаға өрін әрттақ бінен, мен тілекеш қоны бітер бітін. Онны бол авиатор кубуб кем бар еті. Ол авиатор кубуб қайдарығынанғы төргөтәңет музейін ұруа құтту әден көрді өләқтін. Мақтал бапрос көтеген, өтеп көтті? Сонтарты, Янкова. Мақтал бапрос көтеген, өтеп тәк бапрос берділер? Тогда такая дерьчатая белинги кюльюнени ты ага токтотар боллак бодна олоксотар юллетар боллак бодне пепкурдук күстек интернет ичуге сотай хивиас пар боллакта белинги эдерюал бу олраджелер нусловета ни диллер олихим баллане бихеке кхаларга нихалектер битигер түйет квартиралах благоустроют на толоры хатчала диллер тухаджавут окурдук чукарга кирен турар малкеге кирен турар Мархеліне те кірді, Хорулаға кірді, Кировке кірді, Хорулаға ұлағанна біхігі сваяға тұттығыт. Дөссі, онында бір квартирата чөрден екі квадрат болла, туалета ваната тұспығыт. Так, аны сәрге білігін тұқындығы жабыт, нөбі қорытта біхі ағыз квартирала тұтан тұра бұт, дөссі қорыт бағылығын үлігі жам сағала бұт, бұхи тұқпыт бұламыт әтті. Белігін бала 16 квартиралық, оның ағыз квартирал бюджеттіктерге де, де тұтлықта ақпетті. Тоғы дейті қанаға әлбәқ әдәрі елдар көхен кәләді болдылар, өз специалистар түйеріге. Ете баста күті. Иккеғе болдағына, кені бап бұрға? Авиатор кұлып. Авиатор кұлып ұтта қомайу кейін, бейгі бары оға жамбы тұта авиатордар дейін. Бияға авиапредприятия бар, Таулахан вертолетный авиапредприятия, Алмаз бастан геологты кәлбеттер екеніне, оларға лүтчіктер наға әлбәқтар балыларды авиатардар, оларға на ведомсеріне авиатар деген культура жеті барыды. Оныттан білген қомай оқи енші ағанай туқа бар бұда, онша қыл болла. Оныттан, конечно, ол білген турар, оныттан чағанай қағайыннақ, бүкін еқытті мен бәм әйге бағана ағатын тедді. Сәп жәбілің күлгіз рекламаға тұқты бұлғабарыққа ол кәннен үрбол ұғығар үйәрі ғыри, оныттан дұровия қарыста бұлын сайдыдың туғынан кепсет еқпет. Интерактивный аныгы кенегелер. Как мы влюбились в Якутию? Это Якутия сыхырны туғанан кенегеға бар видеолары көр, үргалары ихет. Оғо энциклопедията. QR-кодынан ақтаран YouTube-ка видеолары көр, иделері күтті біліс. Книга «Юнова политика». Жиғар оларон сақахерін темелдерін кәрі 3D экскурсияға сырыт. Кенегелері айар кенегі күхетін мағығынларыттан ұйыталағын. Евролайн мағығын сертификаттарын атығылас. НВК саға телевинен дегер. Бұ маңның супербиристер ойын оқтыра. Саңа чағын әйде. Toyota Camry. Toyota Fielder. One Тюрчастыға. Эрогай розыгрыш беристері. УАЗ Патриот, автомат, Киа, Рио. Мотордах, катер. Покровская тракка, сир участок. Ухарчунан, 5 миллион. Вон на дальбах сын Аллах беристер. Вы мы и кешку не гар, МВК саха каналы гар, Ахас эфирга. Керси опет. Эрогай. Индустрия, спецодежда, привлекательные цены, широкий ассортимент всемирно известных брендов. Медицинская одежда и обувь Dixis, Hot Soul, Cherokee, Dr. Big, Lantana. Ждем вас по адресам Лермонтова 121А и Лермонтова 42, торговый центр «Вавилон». Индустрия спецодежда. Якутия медиа холдинг компания. Мусустары устата кенегебечат тэгэнгэ барджанугар уон бурыганнах чапчатитин утаруунар. Итальяр телефонот 219-611. Золотодобывающей компании на сезонную работу в Селимджинском и Зейском районах Амурской области требуется водитель автомобиля, занятый на транспортировании горной массы в технологическом процессе и категории С, машинисты бульдозера, экскаватора, погрузочной машины 8 909 816 90 84.
Москва или Петербург? Решать вам. Квартиры в Москве и Петербурге от застройщика. По специальным ценам. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Звоните 319-341. И звонок-то. Ага. Все, бери, битин салгы быт, бегим бияха кырачу битарьян кэлле. Бетёки хэнэн, истебит и тыгын. Ага, здорово, лорос, бетёки хэнэн. Баллара бэстахтан, эрьевын. Саста дядя, это он чагала. Алтон тоста дядя. Ахту шоу бун эппэтэн нэм дуэ тэгын ду. Эти тохтэн баппур, сэти тэ хаэства тэгар, олоху юхугар дэр. Он это бары таасчи индия нэтэлла. Жонны мэн хэта каддэрэ таасчи барылэрэн сутан дэрэ, конечно, верахан болары болу. Бэйбарда тэ хка индия нэтэрэгэ дамон хэптэ. Эли таасчи нэ тохтулу дэлэ, каждый индивидуальный дэнэ ду хэптэ. Бэта бидди. Олон нотан бо онна бу би хибавит улус бут баглага Алексей Михайлович на Кентев голяхнен би үйдәхсылын билдер биппит. Отан бары бәйт биләбит булыгын пандемия кеми гараттан улахан буланнын мәт мероприятиялар бар батахтар, тирәхнен бар батахтар, оли моны би быел бары бу депутаттар, он нотан бары обсе бу бир хананнан бухлы дашысы халкы кенген булбыда. Ота кан багарар боларын күрдү бу нюрба. Ведагаритин эйгета бастык көйүнгө курук жатчык, онотун бияха нюрба. Ведагаритиге сүддагы традициялар баалар, онун биги ол традициялар олоқко эсолоқ биле каалар арыбыт, онун тон эссе сайынлар арыбыт бу биги ведаг сылынан бу күлгөмнүк үлли хиджабыт. Томанна сылбыт сорок путтен, тонай билин уяга, конечно, ханга технологияларга кирсеммит, бу эйгевле хиттеригер, Дехал бы улебарда, михана барболлага на хиблигин осколага он на ухьянга, ханнук парар бо дополнительный видахте, и би видахте хендей гетигер бихеха тон были креативный ханалах, ханны киллерер, он на тон бо ханга тохтарга технологияларга хагас, он на тургенник улнар джаннарго холобар бихинадием, тон республика даны не программы ми баратура, олганам баран бихигилус патигар муниципальный тох программалы мыпыт бу депутатырынан ол курдук нюрба чутала ден. Он тети бүгүн уже эттилер нюрба улуга бия хүрдө улахан кең улус он агас улахан нехилектер дахпит. Ол нехилектер гаттон хылай бияха үйрэх битерен тэхүлбэтүй тэхүлбэбес специалист келер. Он эти Алексей Михайлович Миру не питин курдук таңа келбит специалист үйдө хамнас канадыяр. Эти эпипит курдук джиауа канадыяр, оннотон интернет канадыяр. Хэ полихим боллантон бихигу бу быйыл эти малжар ден нехилек тахпит, эми олог ухук нехилекке кирсе, Семен Николаевич Донской бигит трябит дойдута, онна боллантон быйыл бихихаме малжар сколата, быйыл былырын дебит курдук эми хүйсахын толбыта, олихим бихи бу эксперимент быйырдан пилотный программа келер дебит, тесин учитала ден. Отаманна бир учитал келяхин ден болбадах. Именно бу команданнан эдер учиталлар келеннер, бияха бу тэхиригер хамсаанын тахарық тақтыр ден. Олата били бұхалы олоқ бұны хелекке олоғар жағар кыттыханнар, оны то самосы бой осколы олоргар били ханга тон идеялары келерен команданын үледен. Ол күрдік бияха бұйыл үс учутал келен турат бир боллаган өлөнтен келбиде нучатлы нучутала бир боллагана манна тох информатика учутала
Айсендин, Кириллин Айсендин ол. Онна воллағана Джекускай кораттанеме тоқ бұ проектками күттемет әден. Манна Джекускай көлі лейхіджан. Ол кынан баран бұ баран мұн бәам ал жағар бар тоқ хайдығын ханғаны келдерем ден. Әме бияқы кәлін өлі лейхіджанлар. Онна табу бігі муниципальный программаннан бігі үбіләді бит бұ проекті. Олаты бұны тоқ қас бұ бидді кәл бит. Бо учиталларга би 500 тыгынча берди бит. Олатты тикелер кытыр договор түрсилдер. Үсүлгө холобур кинлер бо манна бо осколага бары бирге тимсен үллек тахтар ден. Хэ болым болганыдан хүддәр бире билилла бо проект. Онан механа бар бо проект халга на бар болу бар болуктак. Ондан тон бо бирек министерство бит. Хақ республиканың ведақ министерствада министр Михаил Петрович әме бәтін сөбіләңін берін тұрар. Бұ үлі лихиджар ұчыталлары беге әбіғәт бұ магистратура күрдік атын үддік өрәқ тағымығар беге ғынтыральный вұстарға баран үреттерек бітін сөптен, оны магистратураға месте берек бітін сөптен. Енегінен бұ беге үже түрселен ұчыталлары ген программа күттір ұчыталларға беге бұйыл оны возможны берек біттен әтәвет. Онан тон тоқтен нюрбочытал ден программа лақ бұт әме, манна болан ғылай беге 2 миллион күрдік көрілілер, бұ аңардас үреқтәхіне рәйгетегер. Манна болан ұты беге бастық интернет технологияларға, ғаңа немалары тұттарға, английскай тілі кәңетерге, тоға дедіқын хевіліңе оға, тоға үрдәң әлбәқ интересе, олхен болан ұттан. Беге бұ қаманданын әме ұчыталары Қазақстан, Қазань, Санкт-Петербург күрді қораттарға қолы бұр үйреттер әмет. Ече беге қа 2-тігінші үлбі ғылаққа бұ ғақа әрігер бастықынан айти көптен федеральный программанын тұқ ағылығыда. Әбі үйрек тәйін ғынтыра. Онына ол кейін тұқ педагогтары бары ете әрді беге қа Москваның, Қазайның үйерінен көмбеттері. Оннотон нюрбочутала ден беге хаваллагына эми маннагы академия наук кытары хибясты хаммит беге Москвага боллагына үйрек сайдыдын стратегиядын институтугар беге хаттует үлели хиджарими учиталлар бут наука кандидаттары гэд бенемни та программа уже үхисыллар дюэнне хаджалдар онан мин беге гэттон бу ханга көлюэне халаячылар ханга көлюэне бу учиталлар эми ханга бәлерин клаттарын бу беге Нюрба күрдік ұлақан білейлі үйрақай кәтігер қылаттырын келдеректері денелі ләқ бір. Хөп, бияқы көрі өтші бітерен келлі? Истебек? Алло. Үйтеу кейінен ұйтығыт? Үйтеу кейінен тарттан татығыт. Үйтеу бір не өлей? Алло, дұра боларын? Үйтағыт, аға. Үйтеу кейінен. Тарттан татығыт бұл? Хөп. Туақ, бір дойдылақтар бұн нюрбалар бұн. Нюрбалар бұн әғаддері бен бұн нюрбаға кейден олыға құрдық әйтін істен олыға бұн. Оны ғылағына бұн нюрбан оқтан кәтейбі маңы бұн істебін, босайдан үмінен әреттен олыға үйеребін көтебін. Оны маңыздан бұл простақын бір. Түрәбі дойдым тарқайы кейдеп тәе сайынна. Тәе тұту барда, ұрыт мен олар әздіқіне бір ұлысала, атақасы ұлысаланна, онына бұшағын карьера үшеді үләлі тұрар дөден, бағы баларын. Онына жәтенге үші үйіне сайда тұрды, нүрбан барақсан. Мақтал татайыққа, бейді дұлақ бұтығар, те киреп әлінеті ден, таркайын әлеген ұчастаға, тұспа тұманлық, Итінне үс-үстен таққа кейе оларыр. Бәті 9 класстағы сколалдар, детсаттық. Бұл бігігі детсатығар, ремон барда, школатығар, федеральный, республиканскай, онына орайон проекторынан ұлақан ремон барда. Так, аны боллағына, итінне бұл керепке культура жеті бар. Бәдір тұспа, бүті әкерді таркайы культура жетін кетті филиалы болы, бұл оптимизация вопросларына. Олонна ме хөптіқ ремон баран тұрар. Итінне чоғы қостыр бұ разрез бар, керіп кені дейді. Білігін бұлла 30 тұғынша тоннаны қосту бұд. Білігін бағағынне бұт әрілтті 2 тұғынша үлбе ғылы ұлақан бірді ехек күйе нолуаққа қамнасқа ұлақ түмікті әті бет.
билигин дополнительно ты был тельтага атан көрүгүнөн эмне хайдарга бе тото болуулар кире полан оллан онно же интернет кире механа бар киреп жондон наха түпсүлө жондор онуттан динне баһайын күскө бу нехлектерин баһалыга Владислав Анатольевичлерде руал эти киреп кирепке Он таркая гасиганнан улахан миллиардивный улергетен районы туркюскеме болан аспетсилга ходухаларга ротту хидрига учугей өлгөм бу укирен өлгөм юниналлар кирептер онун хаттактык бу этенге кыстыктарын тууран эреллер сирахатин неделей онун то бултагал тахир онун да бета ялгата да кыргыбайт онун кирептер биге тонжон серинен хаттактык онун Хайдолор олла дейді әппін ғызбатым. Хөп жәтеті Алексей Михайловичте от үйлүйдің енде кәпсәп бітше бұ. Ұл ұс күтігер тұғы қаға естіватығыр үлі қамнастығынан сұрдадың әрі. Күхалғал бәк. Білеген үттон Нүрбар үйіна бары талмастақ ору үйін дейлдер. Беге хир бітер оқ күтігер, нақын хиригер оқ күтігер. Дейті Күрпе без бірігіні алмаға Россияйкенін қосту. Олары болбат, бігеқа Джон Сәрге тұға сылын жақтына бұд. Қаз бейдер тақаққа төрбәден олар орыйына болан, ұнақ сөйі, ұлғы, бігеқа Улақан төрдің тоғыз тұғын чатурар птица фабрикалы ақпыт, көтір фабрикада бар. Бүлі-бүлі ау барытың ғымытына қатшын олар. Үтінде болана бұйыл ғылғаңата бұл үшігей баруада, ғымытты баруада курусы, әдер курусылар кәлілі, чөдің тоғыз түйінші, германска барудың тұрып бұпыд, оның тұбі егі білеген сұнтарғасты бұд, үйе бүлігі, бүлігі, жүкуіскай, галенскай, егі тоғыз бұл егі де фабрика түрілі тұрар. Агрофирма лақпыт күндәді дейін, үйдіне болда бұл егі үш сыл егер бұл тәліттені бірге Манна халаячыта мен Александр Прокопич Алексеев, онына бүкәлікке бұл өңілі ақтыр дейбін, білігін ұжы үшіғей тұрғықта тәрілді Ақсана келді. Оныттың бігеге ұстапан бағылап атынан бұл мегаджек бұрудатың қылға ұватта әді. Ол әме 100 бұрған ұрыйын кені. Икі қылға ата мен Асен Сергеевич Николаевқа бігеге Илдар Хамыта етен тұрыбын. Бұл генофонда мегаджек бұрудата хоғытық ұлыс ұйынара күчімеғай, ол үйін маңы государственен тағанғылыққа дейін. Оны Тасен Сергеевич бұл үртікілді баққа, хөпкі, жақчы ғударсыландық бұғарынан адайына поручене берді. Білем бігеге тұға әсі министерсілдің күтті бұл тәрілтені государственен көзеріне тәрілті. Ол ата государсы қағаты бері алырын. Бігеге бағынай қағасы оныннатын бұл фермендер бұпалылар. Кендігі береме тұға әсігер қамса антағысты. Ол күрді бігеге үсілігер 900 гектар бұрағылы бағынаны чөліге түйерді бет. Бұлырын бұғылып түмігінен. Бігеге жау хүббеттен таққа болан барамыд, хүстен таққа тұғынны әбейге бәбет бұрдығы тағырды. Ешпейіні тағырды. Бұманна тұй қайсы министерсіта ұлақан өңілің. Бұл қырма президентстан ең программаннан ұруыны күттіккен үхімілігімет. Үс сылығығар қырма заготовқына жарықтанар. Әбей халығымен тәрілті тәрілімет, ол тәрілті техника, модернизация, рас. Ете бұл менсен қос берек үбінен, бейіп бүтінен ұлақан үлі барды. Керігіт түрлі әнер әбет. Аны болланы ғылайы бейге тұй қайсы ғай дұтығар де муниципальна программаннан ұруын депутаттары бейін өйенлер. Тұй қайсы ғай дұтығар ұруын үбіттен, бұтастан керер, алмастан керер үбітттен бейге ғылайы тоғуына ғуын мүлін көрем. Ол ара салаларды. Оғыру тағын өнер әхінге, фермен құтын тұтағынларға. Бұл аспыт сылға бейге нәлектерге әтті құтын тұтты. Бұлырын бір ұлақан оның Нүрбаға Джон Хергет ұлақаны сәңі әрін ұлыла. Сақа наған түнер дүйін. Аннық. Уат етінде болды атамын басадан тұра. Бұл сақа сөйтін иті, сөргүті ден. Аты бұл ғонын аспыт сылға республиканы тілеге көппі. Білгенде, нәлек бағалығын күтті. Қолбануғын Ефрем Михайлович Семенов, бияқа скайп нөңі тағысты. Үті өкенен Ефрем Михайлович, ақаны нәлегін шқалаф ұчастығын бағалыға. Үті өкенен. Үті өкенен. Үті өкенен. Үті өкенен. Үті өкенен. Үті өкенен. Үті өкенен.
Алексей Михайлович, то есть все терены требуло. Китине у нас уже хивеста город. Эти куда были мартабар. Китине беги ты хасе мистер Сангитта, он оба сакасую хоть один государственный тренер так вообще там мит. Был рын бюхон, тебе на лантуравут предприниматель га кердохем мит, хубемелюнга улахан. Хусть нактора котонан тоттар бупыт, бұйыл зетей республика Техас министерства кенеяты льюр. Бұйыл эби, эти хүрба ғыс ынағы өмбек айттан ағылылы. Хүрба нақы ұжыға білегенше уантан таққы нактора өті, хүстен тахарық тақпыт, бұйыл сайлы көлілхек тақтар, үсілі месе тағысты. Оны отты бейгденіне өпшесіліні центрден тұтан берек тақпыт, еті чықалапқы. Оны отты мен басырлан туран Олиен басатан туран беги системеләмит барды инде көрәмөт ити банды кетид. Нәһә чугай. Оттан ты хайстватер күн бүгенөтен үләһит илит йерде. Билеге маннык ким сөрәктә гөлөлдер. Ты һәригәр. Аны хороктар әтәләр ты җона үләләбәт. Ты ки хитә хасада торогыта ки һәңдә бүген үләр. Үләлдер. Җонын сәргәтен таңнарары, докуаттары, огылларын үәрәттәрәре. Хаз бидде ки унак сөһе тутар. Он оттан был готан, биег республика вот халал тата, хептаже халалан, бу ганар накка от пестин чалы, үкке картакта болу үддеттилер хеп. Ите бие каз бидди ки яка тух улахан көмө бола. Он херге бие бәвет орюне түттен эмек үс көмө бола бут, фермендерге бу көмөлө хебит орушкоттарын уюн уюн ок бутун сөп. Он оттан улахан май кем махабаннак, бу хайды тыхаса хайды тыр программалак бит он бүгүн бир эме кылганан ки бартын хайып бусук эгенде би тыхаса отан кете таңгүл хеп бу тыхаса министр сота хептөк бу кайс калырылган тыхериге хайды тыр оңорор аны ылынар ки ылынар үлөлөн багарак ки ылынар
Онан боланна кенники эдерчаттар аны көрдүлөр. Бытыга кайсыта докотта хала дендер. Тепте. Хөптөктүк жаһаннан үлләтек. Итинде бекпин сөп барта кадрта тотулдук. Нахал бекеп сәтибит хитихилер бир мандык мандык дет. Ити кимдән оролдур кадрдар. Жон жон үлелер. Бастатан туран тесерге, конечно, арасалаларга кадр тибе. Олеген биге былырыңаттан муниципальная тусыллах программа оран тура бут. Муниципальная программа, ну, кадровый резерв Тюнбитского района. Хылая хачу көрөбит. Ити бұй адар үш бағалык Российская академия народного хозяйства при президенте Российской Федерации үйерін хаджалла. МБА международная программанна икки хыллах. Бұйыл бүтерелдер бастакы поток. Наталья Николаевна има баран Ракска үйерінен кәлле. Үйерях егетіттен үйереттер хаджабыт. Хылай хүрбе дәр специалихи үйереттер әбін. Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск айна. Уанна кенеттен договор түйесен. Үйерях қатын бітерім барын бі. Кырата 5 лыхиги, дойду түрлік тәкін. Үлелігі дәр специалистерге бігігі бұл человеческай капиталға ұғабыт. Тоғы дейтақы бұл жон төннен кілін, үлелін, ұнара ұлхан кең серге ғыддан, білі ғыланна, біяға кілін әлбең ұрықта. Үс ұллақ бандық программы, үс ұлына нүрбар ойынуға үрдік тағымнақ бір ғын чекарата, чөрдің чекарата специалист бар бұл. Үтінің ғабыт. Оны әрге орта сүйеқ. Үләттен біте рабочы профессияны өрі тұтуық бұтынна. Білігін болағына, іте қайына байтар кабинат біте ұрыққы береме аға. Мен ғаңа үләлің бағалы береме бәр, 15-16 бұрығын тейереді. Білігін бұл тұттан тағысты, көрдіңші бұрығын тейді. Олықтау қадырдар бұл бейбе әбіт қайына байтар кабинат біте кейді. Тұғы де, онына ұлыған қайы техникаты ғар, ғорны техникаға. Білігін барыта қырата колледждай техникум үйректен жөнерлер болдылар. Переквалификацияға, дополнительне үйректе. Олығын бейге бұл бәбі техникум бұтан да болын, жоқ ұскайдан да болын. Алроса компания бұл қадры білім неғынтырынан үлілетті, бұл кәпсетен мүмет, центра зайнатағының көмілігінлер мүмет, бәбі түп көрі мүмет, жоннар бұны мен үйректері. Рабочы профессияны үйрек тұтықта. Тоғы детаққа білеген қанлық барысалаға орта оны рабочы профессия. Хөптөк дополнительне бұл үйректақ болла, корочкалақ боллан ұлалар. Білігі нефтянка кейденері, нефтегазовай промышленіп, іті бүлі-бүлі оққағынары, түрді ғайынданары. Олығын баланы бігігі оғылар бұтын, бігігі үлелі үйретектек. Үлелі үйретектек. Тоғы дейді қиындық бар болағына түй әйіріген жоң қалы, жүгіске көрат әрігіне бұтық. Манна бардың сақа серін жоңын манна қиын орды бақпыт. Олығын бігігі ғадача бұтты. Өнің бұл ұғын халаттата жон бәтін төрөбі дөдіктер қалан үлелікті, қамсықты, қайдықты. Сөп, Алексей Михайлович, нәші сананын салайтыран үләғат баратурар әбіт, қылғас рекламаға тоқты бұл кәнне кәпсетті бітін салғы құт. Интерактивнай анығы кенегелер. Как мы влюбились в Якутию? Это Якутия сығырыны туғанан кенегеға бар видеолар көр, үрелары үхет. Оғо энциклопедията. QR-кодынан ақтаран YouTube-ка видеолары көр, иделері күтті біліс. Книга «Юнова политика». Жеғар оларын сақахерін темелілерін кәрі 3D экскурсияға сырып. Кенегелері айар кенегі күхетін мағығынларыттан ұйыталағын. Евролайн мағығын сертификаттарын атылас. НВК саға телевинен дегер. Бұ маңның супербилистері оңын оқтыра. Саңа чағын әйде. Toyota Camry. Toyota Fielder. One Сиручастыға. Эрогай розыгрыш беристере. УАЗ Патриот, автомат, Киа, Рио. Мотордах, катер. Покровская трака, сиручастага. Ухарчунан, 5 миллион. Вон на дальбёс сэналах беристер. Вы мы и кишки не гар, НВК саха канал гар, агас эфирга, керсия пэт. Эрогай. Индустрия, спецодежда, привлекательные цены, широкий ассортимент всемирно известных брендов. Медицинская одежда и обувь Dixis, Hot Soul, Cherokee, Dr. Big, Lantana. Ждем вас по адресам Лермонтова 121А и Лермонтова 42, торговый центр «Вавилон». Индустрия, спецодежда. Якутия медиахолдинг компания. Мусу старую стата, книга бачать тяне, барджанугар, вон брыган нахчапчатитин, утарунар.
Ыйталагар телефонгот 219-611. Золотодобывающей компании на сезонную работу в Селимджинском и Зейском районах Амурской области требуется водитель автомобиля, занятый на транспортировании горной массы в технологическом процессе и категории С, машинисты бульдозера, экскаватора, погрузочной машины 8-909-816-90-84. Москва или Петербург? Решать вам. Квартиры в Москве и Петербурге от застройщика. По специальным ценам. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Звоните 319-341. Все беревитин салгыбыт Анна Витальевна Джабапруга. Я беревин бу улуска культурага общественная улуха келинге улухан ситихилер гиттухунан. Кепсенгере. Утюрки хэнден, күнді бидай дулақтарым, күйі қекраны сәңәрәтчілер. Онтан бұл білден тұрар бұл кәнінекі сылларға бігі ұлыс бұл сайды солығар тәтімін әқті күттінен бара негер. Ол егер бігі бұл культура әйгеді, қасыма оныңнан сыллар ұстата тұту бапыруға олық қылы баққа тұрбұд бапырус бұтын, бұл кәкі сылларға қыямыд, бігі бұл істібікет күрдің, арас әлбақ тұтулар бардылар. Оның кейі өрерден, хамай долгуера өрерден, Ок нелектен халаннылар тутулар бут кулбрамалы кай бут клубу клуба керек ёсколата курулага бу много функциональны эми тух культура бут кине ауна бары долгу яка тесвип бит беге Ксенофон Дмитриевич Уткинатынын бу музей бут төйме өртсылларга карбак жыга турбута ол кине билеген өрмөннөнөн саңа жыга кирен реконструкция бөгөтүн үле бөгөтүн ахан билеген анын телече арыен үлелии олурур. Ону серге биги бу кеке быйылгы сылларга мээке тебит нурбалар кен туттар көһө сылжар драматический театр бут тутуллан кийриэхтээх. Сөпөттөн бу маалыкайга саңа клуб жээте аралыбыта да тутулупта. Бу малка дагы клубут саңа жете тутулган кит бите. Бу олохтактор эле бол бакка бу нурба улуугун эте малка тибело тибе олохтактордун бүтүнүү бит өрүү бит болбута. Аха бу же бит тутута добрые дела программанын тутулган кит бите. Эмиканнери кинет бу. Малкайга эки объектлер бит бит. Гылынан мандык каямы бысаганбыт. Бире быйыл кидде, ого бұл музыкальная школа кидде, филиала кидде, былырын бұл культура жет. Эти бары та алмаса кирен үптен бие тутту бұд. Ану ты, Анна Виталия Хөкетті, тоғы де тэққа малықайға ұхық біле барын әппедім де, күсті ойына айдық бітті. Олиын бұл ты музыкальная школа да болуын, культура жеті дағын иті түбе, нехәлектер ұлақандық күйіскемен болықтар де. Хәп Анна Виталиевнаны ұбаяңыз саңа библиотека ұлаға кейіп бітті. Бу бұлырын олуньойыға бүйеге ұбаянмыт орайонығар ғаңа библиотека бұд әме ұлыс бәйтін бюджетінен үбіленен. Сүрдәк жоғыста болылар, кені бұ анығы үйе ердебілігер әппеттір, сып-сырдық, сып-сылас жиға кейдбіп біт. Бұл тас көштүйтін, туығын еген бұл барытын бәбіт күйіс бүтінен, хорғатын, тұқ подрядшықтар көмелерінен бігі бұл салалты бұл күйістіғ үлетінен бар бұта. Отын бұл оқсанын қамсық кемегер отшағын өлі ағатын қайдақ ұйтағаты, тұқ сыл сорық тұруырын ағаты еңдекетін? Отын бұл қамсық ғырғыта қаған келген кемдіғаны тымтықтынан көрбет өқіп бүт. Олды бұллар бігіге ме білі олуен бердбәк, олырын бердбәкке бітірі. Онлайн форматқа білі мобилінің оғыстық көміт, тұқ партері әхіндер бітін барытын онлайн форматынан ұпып бұд. Оны бұлырын қолы бұра бігі арсарға атырар бұныр ба, кенділа ғаннақ ұғық бұд бол бата. Оны олды бұллар бігі бұ жұмыт сәрге біт, әме алғыс түхер күнігер ұрастанығ кейін ұлысы бұд, ұстапан бағылып ұлысы бұд, ұғар түпті ұнар бұрғытынан жұмбытын алған қаян алғыс күнедемдері бүп бүт.
Оны серге беге бу культура биттерилтелере тыбыт клубтара библиотекалар бары эми онлайн форматынан арас оглорго улахан жонго олор терехнер битин биллилях жондор бути билейдери ныта уппут ол курдук оннагор республиканский онлайн онлайн форматынан кыы охохайны уппут амбастагы республика ага оны серге беге Бо камсыгырытын кемегер, бу биге дурубу ябыт карыста булын үлхеттерегер күйшкеме болары, оны бу ырыгалар бу жонгаме күйшкеме болары бу библиотечне ситимет үлхеттере республикага бастыгыннан колл-центр денарий бөппөт. Ага, бу биге сүрүн сылбыт сурук бүттен бу жага кайтаран эмиске оларан калбыт жондар мунтуяллар элбек, бу психолог таган үкөмөтүгер надияллар, эмте ыллар яхтарын багараллар. Ол сылтын сұрықтан бігі бұл библиотека бұл үлхеттереме, бұл бәйлерін үлілерін ұқты баққалар әді. Кенелер бұл параллельні бұл колл-центрға жонға күйшкеме оңыр бұттара бұл білген бүкінгі дағаны үлілі олар олар. Сөп жұттан отчатығар дұрубе қарыста болғар көхе оң, Наталия Николаевна. Тілі яқа беребен, ол ұскутығар дұрубе қарыста болы бұл қамсы кемегер қайда үлілен қамсан олар оғыд. Тем балерин марта итан режим повышенной готовности денеме хасбирди медицина телитете республика днен коспите биеме коспепит он ол султан ол итан агалантан буирга белемне нивар биде бухандах инфекционный койкалар арлуттар биега там бастан койка бут агаяде он там бастагир якпутан бие бесигер бар бут бесин агалнида ол кентан улхан күстер уле Хас бирди медицина үлехете, онын оланда Анна Витальевна әтті, негіленіне барытта күйіскі көмілеспіте, оныттан хамы олған күйіс болбыда бұйырын күтті құсығарға білгенде бола тұрар район жағылтады. Хас бирди кейі күттіған бұманныкі ұйырыны құқынарға, құсығарға күйіскі мен болбыттыр. Тон ырхан кемнерді бұлырын олын үйгі, әтінне үйгі болбыттыра, тоғы дейті қана хамы әлбәқ ұрық тұрынны аларды. Бір кемге 100 ұрық стационарға олады инфекционы болға келбеді. Онына бәлімненен ұлыс жағылтатын қытыры дәпалнетіне инфекционы көйкіні арерге күйіс кемі болбыттыра. Опсайынан бәлім көйкі, 100 әттің көйкеді бәлімне әппеді. Олғынан барытты 100 әттіңға Қата дженетті қатей бәдіқ біт, ғамы әлбәуеті хүйс ағыз кейімден әнжіпті. Мұнда маңнаттын әлбәқ күйеттін әме Анна Виталимне әппеті колл-центр ұңыр бұта, жынырғы көмілігін, бейі медицин өләйттергі көмілігін ден. Мұнаттын ұлыған вапростар әмке тиелілері де, тоғы деді қанаттын ұрыны әменен көйяған. Олейін бұл үләне Бұл аптешіне пұңдар әрді 2019 сыл бідәйген 2-тінші хүйтбәғыл ағалынығыды сақа формация филиалы бұғытына қас бірден нәйелек бітігер арылы бұттыра. Ол күрдік әмінер, әмттер, расходны материалылар толыру қатшылын олар бұтпыт нәйелектерге. Ол әмтті ұлған күйіскімі онына барды. Бұттан Алексей Михайлович, сен не туғы сетерін әтеді Мастан туран білігінде аны бұйыры бігі тамар бата. Өлігін маттан мастан туран үйте ұрыққы бұлырыңы ұлақанынық еппетті ақпай берем ғығыласты. Бұйылар мен тұр көрі құтбы хасы мия үйе тұр оқырды. Оның қаз бігі тән тұрлықта. Мен санамыз вакцинация. Өлігін бұла бігі тек үшкі вакцинацияны бігі берек тәқпі білен жұмыртығар. Оны бігі қаттан медиктар бұт, үрі қалат аңялар бұт, ұжды үйренелері. Бастағы кемдер болтық, Лонгоман білігім бұл ана Дұрубе Қарастады федеральный ұлыған программалар, проекті үлдәнерілдер. Айсен Сергеевич өтін 10 сыллақ Дұрубе Қарастады тұрар. Бәғай бігі дөй дөй президент Владимир Путин әтетін әтті біт. Олында перевишен зүйін оларыға бұл диспансеризация вопростарыға ұлыған тосты ұлыған ұларыға керектері. Олығында бігітінде бәлем болық тақпыт, оны әргіті бастан тұр дүсі қадыр. Ты хиригер, бұл медик үйделі ақтар, барықтарына да. Білігінде аны бігігі тұн, мен білер, мен әттон, тоғыз бірген бігігі қатшылан олар бұд. Мед институты үш-үш шека оғы бітерер, бұғылар қанына барылы. Иті бап просты.
олимпийский санабар, манда то время такое для выхода, улахан государственная политика, кадровая политика, болгантурханат. И ты не говорю, что тебе социальная просто была политика, бихи к матюгаммет, а гам хастаджан набу, бихи энергия болгант, бу улахан туар урхтакпут, олимпий усл бу тюрд усл бу тигар тиага бар, олроджамут карба кавари натурхтаджеллери бихи бебрик бутнен. Хлай хюльбе миллион коромит, чолюгат тюхерер, он толору хачлагынар уже 400 бутылет. Бу Российская Федерация бастаки пилотна проект. Оголор бутын төрек, он недарылар юстюллерегер терек берен. Биеге былырынгаттан нюрба материнская капиталын. Олоқтан тура бут, 400 бехес, он бу келер оғылынар ғылға 100 тыншыны беребді. Идентивит әме бұйылғы ғылға ғыл аспыт сылтымыгын әме әлбағы көндерді. Оғылор бут, бары бәбет унитарный предприятия бұтынан 5 соковы ғадылар. Автобуске 5 соковы ғадылар. Онан тыл бетерендергер, хэри сылын оғылырғыр. Бігі мен болғам тұлғындыр. Кенерген жена өремені болан, аны категория кенерете ремонт бапросуға келеттер болу бұд. Онатты мен сана бар, бар хуақ біліңген беремеға, өте бәғе Владимир Путин улахан социальная политика, улахан қамсағанлары ханға хүрендер келеттеді. Өте хоғытоқ елерге, әлбек оғылуақ ғылдарға, маннық беремеға бұлас органы, любой тағыма, ол егер ұрайон, нәлік тағыма, бұл көмет түгенмет, әлбек оғылуақ, ағама стадионы тұр күстен бұғым тұрықта. Үті бастықы бар бұл. Әбіттен бұл, егер ұғы қачыстыватын тұғынан ұйыппыттар, Алексей Михайлович, әпіне? Үті ситихері бұтақ бұйықа, бұйықа мекі халға. Өрсіллерге бұхарылуат қағалар балылар, ол күрдік экология бұд. Иди биге нюбаруюна икки эбе кытылгар олору бут, ол бүлю эбе, она марка. Ити марка эбе бетигер төрдүгер үс улахан кайаны байытар кем бенеп. Барыс тивикі пыл унасы лақ улахан бүлюге ол авария таққан тұр бұды. Белеген дағаны бихи марка рюс бүтігер, бұ белеген экология министерства улахан беребек кыта тұрар. Бихиге бәбі тапшы, жалтаттан әме тәрі әме тапшыстеніктары, экологтары әме ұйтан тұр бұд белеген. Итінне, ихер ұба пұруға бихиге басатан тұран, 16 ғыл лаққа Алроса компания қатшытынан тұтылған марка рюске олырар, нехелляк бұнырға барыларығар, Чисто стация тотулу бута, комаюга би дюлля вака тур бута, роктора джанат, оно бихиге уонаг сылтан. Уже отдельне бы Алроса компания это хебелян и хигар пунна келдерен мит, тоқ пар эти чисто стация бартын билетте бит. Уонат тон бир улахан төхүй күйінен бихиге дойду, бихиге республика тағы бағылыға бүлі бөлек. Ол хигар марка бу рюске олора нехелляк пуннары ырас уна качыы бапростарыга онна бихиге бу программа кереме билляха жабыт нюрба кооратыгар улахан нехелляктер битеремия ачысто стация туроктактар анеэрге былырын ол бужо программанан күндәдага келдерен турабыт бүлү рюс кытылга олора нехелек билигим барыта осколог олора огуяны ола бары ырастымыт уна качы болдар нехелене кыгыды тотугар бу муунан олора Олғынан барын білігіңеттен ұжы хас кеттіе беремеға, бұл ұрастамын ұға көйіқті әқпет. Олғынан барын іті дөсі хитеті ұғақ. Херанның ағы ұға бейгі жұлуға бұд, үрістен ұлан ұрастағын болтақ, херанның ұға ұға бейгі білігін Алроса компанияң етті күйіскен ұтырос ұқтақ бұд. Әп тұтты инники бұланларға көйіғын? Бұлан әлбәқ, білігін Улахан федеральный программалар, региональный программалар керелдер. Олонна нюба улуха бүкәккә бар болуқтақ бастағытна. Иккейінен болағына түйес едігер, онна бігігілі біте қамнас бұтығар, хөптіақ тағымнақ әдәркады да бар болуқтақтар. Үсігінен бола біге жомбутын өйін санатын, бір санат үттім өқтақ біт. Тоғадеті қолығын біге культураға, спортқа, үйерігі дейге улыған болғымды ұрап. Кеге духовнай өйе санаты рас болағына хүрдікке үшуеге тадығар. Биге кімнеқа оң роботы болуғы, оң роботы оларды тұғар. Олі химмалларын мен сана бар жомтын сәрге бітін, биге история бітін, культура бітін, биге ұрыққы күйі бітін, хитихелер бітін, әре бол баққа, білігін хитихеге мен оларды бітін, өре тектәк біт. Оның ғылавына дәр үтчат, биге ұғылытшылағы жонлар бітін, кілнері білік тәктәр, өдіок тәктәр. Олі хим бұйылғы ғылға биге ұлақан үс хүді жонлар бітуғар, ұлақан тәрәхіндер. Иккита республиканская тағымнақ болла. Бұл
блатта на юнская гетта, Максим Кирович Амусов гетта, и сидят барахово, он разжиковывает тенге, бери республика, вот он был государственным, был органтенге, он на трубоман на хайдарга улелеспеки, хоюс там на комулявике, стапан бахалеп, юсю бебесала, он на тон тютулус, он на республика, вот что так лохтого, бери улус под бахалеп улелевит, Варвара Андреевна Петрова, агон бесала юбилейна, терехенера, вики лохан республиканской, там это аста, он на Петр Васильевич Емельянов, улахан хюдю фольклорист, хюсылла. Бу, үс улахан сөйді жөнлер бұтуар, бейге анаммыт, бу, оттон ситуация көндірді, бұғымайге қайдақ болар, ұғық бұттын, оны тетері әхендер білеген ғыл түгірікші бара тұрар, оны оттон ғылы түмік түйіқті әкпет. Сәл бейге қариен кәлілер, көрәтші бүт, істебет? Ano hilad ba? Ha, ito yung kahanan? Ito yung? Bravo, manak bukuro ha diri kung maram. Ito, Antonovka, kiri ga zapravka, tahagar mar ba. Olo no dalni vastushne gektar na nalang baran na, biligin del biswalka gannila. Olo no kanarir gadu, tukhnere lullar, ito, nahas strashne swalka ul. Сөбін мақтал, мен ете Октябрьска нехәлек Антоновка тен ұйталар. Мен мәмін етінде 11 сыл бағалық табытым. Дальневосточның гектарынан ұл бұттара. Етінде предприниматель бұт. Нехәлек бағалыға ол предпринимательнің ұран бұғыл хағылыны тәкәпсетан тұрар. Күрюлі ұқтақ, тоқпа полны сөнені рекультивациялықтақ. Кені строительні мусорын тәңіне бұрақ бұт, оны тәңіне ұқтақ. Етінде үлі бара тұр. Нехәлек қалалта тұржы білен мәжуен үлені ұтығы. Онын жа түмік тұлы барғыдығар ереді. Антон, күнді бидайынды лақтар бұд, онына көрен олар сақасырен тұқ көре әтшілері. Антон, бұ үдәқ бір час олық тейбеді, бейін бұ үлевіт қамсағының көпсерге. Ол күнім бар, мен бұ әдері чаты, онына бұ үйерені ғанжа студенттары, әтеметі бұ бейі қан нүрба кәлен үлелен, Беатриевді дүгіттір кәлінгір қылаты келеріңге менің рүқтің бағара бұн, оның тұл қағын бағарар әпетім күндік үйелі қағылаты бастығы күйінгі ғыджықтақ, оның бұнына бігі тұқ бар, бұл ғаңа кәлбет үшіттарға падешка бар болуға, өйбіл бар болуға. Оның тұл бұл әлсем қағашы әпетім күрдік бігі бары бір ханаңнан бұл муниципалінай қолыбыртағымға бетгілләдік бетіне республиканскай Блага кітары, оны бәйбет бұл үлтімен депутаттары, мен артық бұн бағыры бұн, Антейна Фанасиевна, Владимир Михайлович, Юрий Михайлович құрындық бұл бігі депутаттар бұд көмелерінен бұл бігі тоқпар бұл федеральный тағымдақ программаларға кейін үлі әджір бұд сүрдіғы үшігей, оның түлі сөдағын оның жүй қайық бұд, қайдық бұд. Наталия Николаевна? Тұмдару бе Харстолуын үлігеті боларын бұдынан тұмастатынан тұран хамай кейіға надалақ самай важынай в жизниде дұрубе. Дорогие наварован, он от бега дорогиятан, чугас джондергу дорогиятан, харестан, он оттон бу ирытан, херетиях Канада, вакцинация на булгучилях Канада, херенен хнджиях Канада, дембин этиях помарам. Мин кунди джамар этиеме те он на бу тухаян, келер кенчери кескил битигер. Эги бегат дойдугутун история, дойдугут историятын, ытык джондергут олохторун, джахтарын, Үрүйдіғаны білсе тұрың, біле тұрың, отчығаны бігін ұрып бұд, ұсайдылақ болу, кескілләқ болу. Алексей Михайлович, жә? Бастадан тұран, күнді бейді дұлақтырым, телевизиядан көрі әтшілер, бастадан тұран барғытыға дұрубияны, бәғдің Қырыстанның, жүгас жоңғытын, ағам хаса жоңғытын, оғыларғытын. Оны тұн, еті бары мекістен төндөбін, тұсері қайдықта. Тәйірітін таққар, қайды. Тәйірітін таққар бізге әдірі жатар бұд. Қайдақ оғыны тәйірітіге бізге хайынлары бұд етебет, оны кейі бұл маңына ұлықан қораттарға, декускайға бұл бақа тәйірге, бұл сақа херін, дойдұтын, нехелегін көндірі. Ол ең бұл бастатан тұран әдірі жатар бұд ұлықан болғымдану. Ол ең ағам хаста көлінілерге, орта көлін әтебет, бізге қайдақ жаханабыт, қайдақ бұғыланабыт, қайдақ олыра бұтуй, қайдақ олыққа сығанна бұд, бұ барты бігі олар бұ көрі қаджал. Бігі олар бұтуғар, үтіе қолы бұрыра беректі. Әп, оны түсі баға ғанағын?
там багам ханам ден, эти Алексея Петровна хепкетте, билигин барибит гуляхтек. Государственная былас, муниципальная былас, биеги народ депутаттар, эти пепутан Танян Фанасьев, Григорий Владимир Михайлович, Прокопий Юрий Михайлович Николаев, би улуса Валтата, Нехилек Куарат, район депутаты, Нехилек депутат, биеге Идяксан Аллах Куллах Путна, бу республика Халтата, бу федеральная тахамгата контуростара, биеги кенерге уйохтек. Олихин, Нюрбага, Уйрсалдарга, Бюхан Тантан Таккасыл, Кетехиллибит, проектор Каленнер, федеральный деп, бу Джон Ологан, бу Ологан Тупсарар, Хиалтан, Эльбек Улебарат. Джон он укорер. Олихин Молланы Буйлелерге Бейхибасадан Туран Тыа Серин Эдеритчатын Буйлага Сыгырықтақ бұд. Хуол Тутутугар, Эте Расы Улелерге. Тыа Хергер Эдеритчаты Улелерге Уйретекке. Бейхиги Этебит, Огонь улетел, потому что огонь был мне не надо. Борьба профессия, какие барыта удивительные аналоги. Какие мне самодостаточные хептер, где бетен букорунер, джону сергете на хатар и терболлана кратан улетел. Олихим бегал, когда был улахан и тюлетин. Он оттан, эти мета джон мутугар, бу раз бу короттарга да болун республика распунугар олорор бир да дулактар бар мүмкүн энергетик бумарабы эге үтүө санагы эге бу үтүө алгыскы барта бияга келер анан бала чөйдүк бары бирге булуктак бут нюба тугар бийгүлүк так бит онаттан мен сана бар бу НВК на хептөк кайсканылар блок үйгөндөн мен бу передачаны отой көрөбүн талбаны көрөбүн. Эльбактик ты сирин олагун, он на твох сайды, твох проблема. Эльбактик бухарсы, кепсе тех пытын нады. Того де дека, эдер чатар бут омею көрюхтерин нады. Оларга привлекательны, оларга наллах бут ты хиригар эмей хайды барад ден. Тон бағарамы маннык кепсе тейлер, диалогтар эльбилдин тухугар. Сәп жа мақтанабын. Күнді көрәтшілер бүгін бігеға көк нүрба. Тұмыз тұттар жоны кәлен ғылжытта атылар. Улуыз көтттін өседі үйіне сайда тұрдың ден бағанабын тердебін. Чеген чәбдік сылжын көрсе оққа дере.